Guys, kali ini gue akan nge-recreate foto yang ini menjadi yang persi punya gue. Nanti prompter linknya di bawah. Caranya gampang banget. Pertama-tama kalian bisa download dulu aplikasi game ini di Play Store or Apple Store, atau bisa ke websitenya langsung. Setelah itu persiapkan foto yang akan kita buat, lalu salin teks ini, tunggu beberapa detik, dan jadi. Coba ajak teman kalian bikin ini, dan promptnya ntar gue share di kolom komentar. Bye.